Bugisu Television, inyanga niyoyi. Esi umuboni weffe wa Bugisu Television kukunyira ndirundi mulundi gweffe gwekabiri, ate ngesi kwezera mu nsonga yeffe yesi balanga bati esi mu program yeffe yesi balanga bati mukasonda. Still yesi kumanyira zisonga ziyamba mu bisenge, zisonga ziyamba ku maka, zisonga zisikugana kubanga kusirira kubona kuti kutereza terezako maka gefe. Ate ndi ano ku Bugisu Television, unyala wakudia ku YouTube, ate ndi ubanga kaunya kudia ku Facebook, nga onesu unyala wabanga kudia musale, ate ndi wabanga nawo kwigatako, ate ndi kwabanga kukugendera ddala bino byose na wabanga ulukubifuna, ate ndi wabanga ubako nichesu yiga oba ubako nichesi ubanga usomako bananga Shamim, ate ndi sikuza kubanga kuyongerera program bagiranga mukasonda isi kubanga kwezani basenge befe babanga bakunyonyolako zisonga naddala zibanga ziyamba mu maka. Indi ni basenge ndi rundi mulundi gwefe gwekabira no ku Bugisu Television baza kubako nizisonga zinga zisi babanga bakunyumiza zisi baza kubanga baganikako, ate ndi kubenga kutereza ngekubolere kugeza ko kubanga kutereza makana dala zina kuzino ngesigaberenga gamenyuka ngesigaberenga gasasika nabi nabi kugezeko kubanga kugangona. Ini ni basenge za kubaika babenga bakuyenjula komeno gawe esibamire, ate ndi awene uchina kubenga kutandika isonga yefe yerunaku lwecherero senge nabasimire ndi muno ndugundi nanyala kubabonako. Twasimire nawe kukwaganira no kina ku Bugisu Television. Masina gange mulangoti mudwa kafe balala batiketi mwanamira ibwala si ibusamaga ibunambozo ibwadada bifo bimeno magari paka hasi paka hasi. Nasimire senge gundi kukubona ko ndi muno ndi gundi bayaya. Nase nasanyukire kubabona lundi. Okay. Sekanyerere Prudence umukana umuwalasi umwizukuru Bishop ojya kuginyinyi uli akoli ugutu talero nezere ndi rundi kuganikeko ni senge gundi. Okay. Nabasimire ndi muno ndi gundi kale ya mwanyala kufugirisa mweza mwereka ku disappointing mama akuje mwanyala kweje kwejere. Ndi basenga muzi basale base ndi mulundu gundi ndi baberenga badabula kubanga bakunyonyola ko zisonga aze mu maka ngesi zibanga zigenda. Ni basenga babiri senge Prudence ni senge Keti baza kubanga musale babako ni zisonga zisibanga babanga bakubulirako hano ku Bugisu Television. Unyawaswa kusubscribinga kuri YouTube ate ndi ku Facebook musale ose na yeye ubanga wakudireyo ose zana kubanga wangu isesu kudia kafo kala ike squeak alemo kano bakalangire Mountain Inn kumakwetalen irubega lwemalu kwesubango kudia musalose yangu akole kubete akafo kala nyawaletamo ipate yoyo sizana atende unyafuna ke kudia kala iko sizana atende kubei Yesu banga ukaganireko basalindi nisonga luna kulechire sigana kubenga kuganikako ese basenge nikatebo kesi ingana kubenga kusirako katebo kano kalukula makati kukina mirembe zina kuzina kuchina zina kuzina budyasi wabitire nabi ubisenge isonga yo mule bonge balebe nadula balikulira nabi bababa bati ino mwe budyasi yabitire nabi mu bisenge seke manyalo china no mezi nza kubaletera senge ano ku Bugisu Television babeko ni byesi bakusonzola budyasi bweza natecho budyasi bwene budyasi ebona bomuza kusoka munyinyereko wesi balebe babanga bali tanefunieka bikubanga iteba babo ene de yanime bisatu mulebe budyasi mu bisenge bwabitirira mama ikabayira video na mweka bayireka cha isonga ngazo sikuganire kumenya kuna kulecherera omuluboni uliyo china era nasigalenga banangu bati mudwa Kate nakusimire nasimire nabisenge kunza ganira lundi nabenye okugana wanya nabi okugana watebere chitebo chira inabi choloma chitebo kino chitufu chitufu budyasi wa makutebo budyasi china babu banonga bali bati budyasi. Budyasi bwe mukisenge fesi kwabumanya mukisenge bidyo kinya byesi badiirayo bababa bano kina bagana nabi kuba bitisa bulayi ng'omukazi omukwalike oba wamanya kintu kikwirire hango kintu kikwira hango kuza olabirire omuseza bulayi omweko bidyo bye mwidiro n'ebidyo byekisenge. Sinengo kibuza kiba. Bitu bi confusing ngesi. Senamenye tumusiza kumulabirira. Namulinda bulayi. Semenye ti namudekere kachai. Namuwere. Namudekere kadyo. Namuwere. Nalebirira agonere kubirira birayi. Indikatano ndi video kire byesi nini kwichuka ndi pile kise. Nano kulimba oweza omuseza kukuza kudya video za wizuse kiyigo mai. Pawoda uza kuza uze mu kisenge nga mwamalire kudya video byenye bulayini babana bano kinanga that is nga mwasala nenga mukiye kusala uli nikuza mu kisenge umuwe video bye kisenge video bino kina byesi munadya mumale mukole kino ni Bible roma ati mugende muzale mwale ke munadya video mwidiro muze musale da munaza mugone bulayi mubuliri umuwe video byebye mubuliri. Niyo budyasi bwesi bababa bali kuyomba nabi ate budyasi buno kina kibuleetere zinsangi zino kina family planning. Family planning no te budyasi. Family planning uno kina alete na budyasi that appetite yakolere kina yagotero baba kezayo kina kwamba atiena au ndani kekutafua lumo ndisharero katane nawo ubawo kino kuluma ndali kulo de sawa ziri zengazi sawa ziri kupa ali kupikulo dada anombe tuguseza azaganike nibache kuseza sisi gwalisinya gwakusinya kina kyakutusewenyo ogumanago uguba ninagozo uguwe bitu byagwo yesigugana niyo nobudyasi mbebwesi balukubiganika niyo budyasi bwo butabula nabi baseza. Okay. Bagana bidyo yekisenge gana kuba wa bidyo byawe senge ketebe senge Prudence katano kadyo kano musale senge ingambere nalometi ni kuka wa baba ekamuweti ekamuwa mukasera ki obi mwetera ni alumati ni budyasi buno butuleho katane kuwa baba kadyo kano unanika bitabidyo byoboti uko mu bitusada kadyo kano bisera bisinga kanyene kikolako bwikoliko kikolako bwikoliko lwakini senaganika kitu kisingira ddala kuleeta kadyo kano kanyene kwikolako kasita uba mu kisenge nga mayi weza kulinda mwaweza kulinda ngona kasenge kowo. Udu ya umukasi chisenge chatagukire ipale iyi mugata atereyi mayi weye ka blouse kali iyi zingubo z'umuseza ziriyo kisenge chatagukire omuseza ingira ni mukisenge aloma atisoki inachi awe neni yawe no wandiganira akuwambeko mwoyo gwafira ddala lwibuchafu kwegamba kisenge kino panga kisenge kimiriye wamba zingubo buli kitu kipange ngesi ulini kalirikano kwesuza kumuwerako kalyo kewe nayingira asireko kalira alomati kano chaleo kanyuma kulira kubiri walire kasuka kano wamwene wasetingire karibu sali kali kumulomera bulomeni kati mbo twamanye ekiza kwira welcome ingire mukisenge muno asireko uza kebulira n'omwene mbo sawa zazire bayake kulya au ganangu weza ayekali mumale kulya kalyo kenye ke mwidiro eze mukisenge nabona unya waba kebiri niyo byesuliko da nenga wagwatire kanight ko wingira buli rumwe nubona nanika kukulomba kuwambage kumanyira ddala otali kugana kalyo kewe kale bakasikubeko n'ingeri Yesu kulinda bisenge byefe bibe biyonjo umanye uti kasenge kange kaliricha lero mwe wiki kasire luli wakachusa aza kweza kwama kumulimo igula okisenge ndichalero mayi basi andi wasetingire kweli ekyo kyonyene kimuleetera mwoyo kukola kale ninawe mayi wamwene wabo ningeri Yesu settingamo wamu akalyo kewe bayaya kina kyakutusiwowo senga tusiwe tuliwefe namanyeti ndikuuza nitayaye n'ibiryo byange ebyombirye nga Paulo kukanga bisada batisawa zawe pakenze ngonire kupi ali anondi yano enganira echukira epambira kwekoleti andi kupi pamba kale mayi kisenge. Kigana kukirinda mu buyonjo. Nomusakulu uno omuwakatu kewe kesale kugana. Senyo kyese nkulo. Nga nene sengeketa kadyo kano. Nga kwerire musonga ye kadyo kano nakanigere katabula maka namwe kadyo kanoko kaliwo kaba mwowe manire baba asigala complaining akonenga wasigala namaka nigere na kwesi katabula maka na dala ngesi ba complaining bati budyase kaliko nigere sikatabulamo maka gabanga gauka namwe ko kadyo munyiga ko mwamala mwera okaba kadyo katabulira ddala mayi. Katabula omuseza katabula n'omukazi. Kali kitu kikulu ate omukazi atabukira ddala bubi naabi. Kadyo kano kinesi katabulira baba unyawabo oliyo kina ndikukubolera baba wawerezere message yo kina nabona tegeka wakyo ukamayo kina baseze abo Katonda abatonda ati baba ready babitegekere. Ye katu kadami katakusira kati wagwakyusire engube ejindi ityo ye ngali ready nga appetite yezere kudya video byewe agana covid n'omukazi kudya video bye kina kyama mu bwongo. Baba bali ni kumanya ati mayo no kina umutegeka wakagula busaka sweet kati ka kikumi kano wamuletera wamulema wandya moyo ka sweet kano kina nakuletereke wowe. Ana nikakuse ati chaka baba ya basiena ana nikakuse kuseka ko kina bitako umupiteko umuhambeko busano oba umuhambeko omutwe asibiro kyena katu kadambi nabi kategeko omukazi. Mukasanya asanyuka isunga ati baba aza kweza lina naye mukasi tegekise nga bulayi akabizigo bulayi baba atamba baliko ni bukalifuwa kano kina ibaga kwa kakalifuwa kewe kina unyega ko bamayi banange baseza nabo basinyikana umukasinga unyabubi iyo nayo icyo senge kulome kuti nayo isonga embi nabi umuntu wekasi ngabere nga mamo kalo shaka kalikalayi imutusirako ddala keri kalifuwe nyine dda. Baba mayi be mukyalo oyo kina babisingaga ku malesi unyawaza waza wisingagako wikutako bulayi mukwamu kina wakalagako lizune buli esi lizune liri walitereza bulayi buli esi liba lizune watusaga walitereza katane lizune walikalako walumochaleo kekaleko bulayi lilirala nalwe walumoti ketereze ubemo chimuli baba isunga lumata keze mboneko kamuli kese kese bakalindeko kano chini ukamayo china uza kuwepa afuna moza kola dreadlock mukasata akola asuda meza ati nyononga muno china mwizule lizune ati lizune lile liwanga bamayi muyige kukalako mukwawa kechiganike bulayiti bamayi muyige kukalako mukwawa ndike kwezeko mu bukala naddala bwe mugati nga kwatule kukapale kefeke mugati kwera kuka half peti kakala kanuna kalini yes kabanga kabwa baba appetite namo buliwo busa ni bababa banyene bakubolera uza kudya nga muli free muganika mulinga basali vitu binona bebigana mu busali. Yes. Uza kebulira musakuleza ati ina makubita kwiduka ne namakubona mbe batereyo kale nikalega bifana neboneka bulayi mbere bya kina mbe bya papo akubula ati mbe kawaga mbere kalimo kati kwegamba alikukubolera umanye oti agana bukala buli umanya nichesa agana chitu chinoli nikubona engeri Yesu umanya china chesa agana china chesa akagana ilyo lwesu bwalizone wazingo zakebuli ababa nati ndinga wanyumire wamanya oto kano kamukolera indi waza wakuolo wagwatire kalega ko wagwatire nikagubokoke mugati uzakebuli aloma ati so ndibu ndi wagulire ekondi wamanyi kale butu bunona ukagwata black wagwata tajiri bayayo mumali wagwata chusaga kobuwanga iliyo ka black nenga nako kali lero zino bagwata bulesi. Bulesi Kwaleka zino zindala baziranga tajiri. Ezo kwaleka kwegamba bakuleetera buno bwayeza bulini zi design. Bungona kadyo. Bungona kadyo bwalinda bulayi kadyo kasigala nga kakafu. Kwegamba ako buboni obugubo bwesi kugwata leero zino. Wiyabule asira kati kyekyo katukese. Asenge kuchiri ku Bugisu Television kuli program yeffe isibalanga bati mukasonda hesu manyira zisonga zibanga ziba maka ndi nisonga jinde baba baba ku complaining bati ma baba baliko ni kade kesimenya bowaga na bole kukalyo badye nye batsi badye bamaye bijere bya yanyitire izi songa ziri kuki mayajenere mukagubokekanye bikwama buchere bwe yabulembe yamukubire aberenga kwegambe same konyera kwa bananga kitu cyo bakikole bate. Usonga yi kuza kuyamba kumayanyiti. Yes baba bali ku complaining bamayi kupi kwakopa bachefe bawanga. Kwakopa bawanga nabona bawanga abo bo bakagwata butu bwaye bunyipi ke bafayoda kwegamba kigana mayi wagwata ke kabe kanyipi neke kali kanyipi nabi katusa matango gano gose. Ni chibuno kiri hanze chibi matango gali hanze baba we nakuwambire bayaya atamba kati wanyitirenga meze gimu fridge. Atenga yagana adienga wabiri we ni mukafisa we ni mukafisa. Agone ko afu bano nga nga wabirire bulayi. Kwegamba kugwateko zingubo zino zikukafisa mibiri. Kigana ambe ko mubiri gunonga gwakafiri zingubo kukibirira nabesi kulida. Wewa kugwata engesi bagwata mzingubo zawe ziboneka bulayizo ne ukagwata zinyipi nabinga ziyabweda. Kugwateko zingubo zikuwesa lugosi umukasinga watulili wenye nenga wezere wabere numuseza gwata zingubo zikuwesa lugosi. Wakaba wagwatiri pale yo ekiri hivi kasebe kuwesa lugosi. Nenduka gwata bunyipi buno bukule kawa mwenuli ulumung'ata dagwata kaguboka kuwesa lugosi kesumanyo ngapambireko anadi umutu nakafi. Naye ngali ninawe amanya atumuntu wese yunge siningire bulire yani ginisire nenza kumuamba keti ndikubira bubiri. Kakwire senge keti kulikupi kubanga kumaliriza isonga mu makandi still atendi still kuchiri yena kuchiri ibuliri zisonga zibe zisonga singali nabi. Maina baliku complaining bati baba bakaloma nabo nyangenda lotso mukubako mukono abanyusire kuzire kugwe wabone munwa. Aliwo batu bandi aloma anyala ayomba kwa mudikinyi ng'alikuza kutamba ng'abere ng'atamba aloma kiliwombi ng'adira omuseza naye oyomba mayi. Naye ndiko funako appetite imujulira kadi mudikinyi aza ago bulangulo bananikira abangolo matukozi kwagamire ena ananikira agano mwijukise ananikira wa babanuka nekatane chesi mayi chesi imbendi kukulomera mayi uli kukubonawo chena baba ngabere ababanukire wewe irasi. Ikasi omugoboze pola pola baseza bano china babanuka nenga bagobola mangu. Ufuna yengeri Yesu omugoboza obanga omwana ali wamba omwana wewe sasinga kugana ayo ki wamango muletera ku wamuletera ku mwana ayo china waleta wamanya katu kekesagana kulya wakaleta pola pola nisengo nafuna ina appetite yekuletera omulebodo kekuli inga mutufu akukomere mudikinyi kawo bakuloma ati kekiri kirayi kanometi ugone ni busungu duche ni nabo. Sonyuwa kagako kubonanga okola china wirasi pola funa kitu kikusanyusa umusonyuwe appetite ino kineneza ate baba nawe nga wazire nga wababanukire. Baba kagako kubona oti uti umujirima wange munyizire. Umugoboso goboso umujirima ono pola pola yezani nganigira ko kaswiti katikeza kuganika ku bintu bigalida kubanga sawe no tindako li mu covid. Unya siringi powder. Leta kaswitch, leta katamba, leta kapale kesisenge. Kakalagana. Kakalagana kali china kesuuganako. Umuletere mawe basi anakuletere ku katu kano china. Nugwate kwemboneko nikugana kukola ki. Kubonera. Kusonga isi senga alumire nokina yezingubo zinyipi matango kunyita. Kakusuula unyala wagana kubipingako baba kumugobosa. Muze mudye bidyo byenye bulayi mu kisenge. Gwatako uzomubiteko mwidiro utegeke bulayi bitu byowo umunyowe muke mubuliri uzokafise buli kwegamba umujerema noni kusoka noni kusoka uzokafise buliri bwenye babeze almat mwingire kale mubuliri kale kaneze ezengere buliri nga bwabirire aza kuikonya kale bitu byatabukire kale mudye bidyo bwenye mwesi muwomere muunanire atike biriko ninyangada ukalumako omuseza tikyaleero pawo mugamba pawo sisi kyaleero kwadire na batusaza timetable pawo da lobalaza ina baba lokubiri lokusatu anyala mu week amwe amazina kungazibiri baba babandi bobo banalanga buli lunaka gana mirundi gyenga gitano baliyo katonda yabakola mirimu gyesikolango migali fenga bamayi katano sometimes baba bano bagobola kwalwire katano nga namulomye kwiti baba kyerero nalwire emba nakole bubi kawodo bakikola bubi da nemudyako kadambi pola pola keri byekulu keri luli lutalo da mudyapola mukalwana da byapola pola baba kale nalwire ne kale keri luli lutalo da pola kemuli kulwana da kwegamba kenni kumigani ddala dda nga wamwigana emboti ebyo nyono bibaire bulafu yo bibaire bulafu katano kwegamba senge nakaluwa at least kunini kubanga kuyongera nga mbere gitano mulama kale baba jine kale at least zisonga zabere zingali basale basakulukusire ensonga ye lukiina zinnaku zino ekisenge yizule kiromo kyesolanga bati bodiasi era nga waze kusira bale bali kucomplaininga baba bali kucomplaininga maina bali kucomplaininga bati mu butuufu baba bezusire bwenzi akoma wakuse eza ingadire egutire mu butuufu aleka kufayo mayiwe munzu da kukiina mayiwe munzu na bali kuwulira bati kukiina nabaka bakifako nabi amenya ati nikulo dengo ne ndiyo nikadyo nasesekesi nikubange kolaki nasekesi nikubange edi baba bati bagobola begutire bali kudyali ate ndi byengo bino kabiri kuwooma namwe bawo bababa bano lulala kenalome nti bosida lulala favere niyo kubasindika kukola kutuza hao wemayi ng'olyango buchafu bwebo musindika kutulaza anze wamweneke wifako byesi nomere nti bitu bino nga uli ni baba mukisenge nabona kakodyo leta kakodyo ng'oli mukisenge balala kuza kuyibirira oti nkagulye kunyene gumale guze gugone bayaya muwoya woye kolako bukodyo aliye bitu bino nga ali kunyumirwa omwene una uboneke utama science ulalo matu utama science wayiya waleta kakodyo kano waleta kano wakola kutiwa kwegamba anyumi niwowe ulukukula ya bulayo uti mwene kalinyere lilyenga lyalwire linagone ekyo kyonyene ati kana kano anze bwana bwalero zino bwafunire bukodyo ng'amuwambireko anamukolera bukodyo bwosiza n'aloma nti nga ndi ninagwire ku kituufu ati naye kabeeyo waza kwidyanga byo alikubirya nenga alikukulekamo n'inzala lwikuba aluwa alini kadyo kalai ezalwire abagalaga kukenga katambwayo lwekuba alire kale ne kigana baba. Ngezere wamukolera kakodyo anyumirwa akwigutisa nayiguta. Ingazira akabanze bere bakamwa katunda kabesemere kachina mu glass. Ndiko ni kakase kali ule uchanga bukodyo chalero naletire kano luli waleta kano kwegamba wakuchangira bukodyo anyumirwa. Ikiri basenge kwama ibwalasi baberega bakunyunyura bitu bigali nabi ate ndimanyo tukuli ku Bugesu Television. Akasera kerekano isababu sabiti kaberenga kakuwako wabula kafoke sikulima bakalangire Mountain Inn kafokalai kadwika na kumakwetalen nesunyira banga msalose weza washakalira tendo waleta ko muganwa wo ya nayanyera kuwerako nikali oyo chirwe kubete kuli ni room zinda self contained rooms atena buli kichira inza kuwasenge kakabi ababenga basibula atendo babenga bakongera ko kaloma kadambi osibule ku kalomoke kekisenge abantu bagala bakikumanya bisenge esubire ni kwagamada senge kuza kusaba hongera ko kaloma kadambi kambe kisenge then kusibula nasime nabi maisha mi bababa ni bamayi bali kukubonayo china ndikubalomba iti chitu kyekisenge kino china kekyagama ingo yonyene da funayo lunaku ludwera luti nga mayi zimbeera zakyusiremu oba baba nga zimbeera zakyukiremu muwambe omulome tiyeza operekiseko omuleete kwano kina ku Mountain Inn baba bayali kabuuliri ano unamuleta mu kisenge anakuwa kadyo wire yolomoti yes akaba wakalika kumira out ingo china mayi kano china kakuze simayi kakodyo kano china okay. Amba chifaliso cho chino tusekubulije note asi baba ningire chisenga alomati chale kulukugona asi chale kugona kwa atenga mwadavule asi muwere dala bidyo byosi ukaleka ko musepikida kagezesako buli kintu gezesa buli kintu baba anagobula alomati yes kuliko kasonga kadambi katinga kuchikumaliza ndikanze zile kadambi busa briefly asenge bababa baliko ko bati bamayi mulukuwera bababa bidyo muzanu ziri kutonya mezinyifu yani kumanya mama kuzisinga mukikuzanikirako mukikuzisimulagamo amayo isonga igusenge kujibiteko busaludambi nza kujiyamba ku kadambi sing prudence ajimalirize bula ikubolera maishami bababa bagana zisani zirochi nanga zitonya bulayi nenga family planning sinomere family planning uno chino message zisani o message zisani ate bababa bagana bidyo bino chinanga biri musupu mulayi bulayi ashute bulayi nayaze alomate bidyo bino china byawomere yes. My prudence yongerako senga nekubolera maisha mi ni bagere mabali bali kukubona iti balebe wabonako bagaba bidyo bingatanga pako sukaso era kado teka nati bayake munzongerako kasupu bamayi basakulu befere mirembe jachuka ngadwire nga yayo adimakasira ninyuma da kagira zifana zitene zikalimo ni supu kagira ubona lero zino batulani anza lulala witeba muisani nyakuba yome bamayi nga uza kugona seka ko kakodyo nguza kuingira mu buliri wamenye tusazazire namare kulya kiyangolo nywako byezi bikafu ebiriwo byezi biriwo mu bisabi luyu yalo lulimu unyweko uza mu buliri uzugone kina kuyeda wade uli mu family wenywako byezi byo nywako byezi byo buli yangolobe wenywako byezi byo binakuyeda nebyo byeda kasani kano kabanga nakabona kale ekyo niyo kigirire bababa bandi badima nenga wabere nisaninga itonya inda iniyo yesi banyumira bajigana leka yabawomera senge nabasaba kusibule kubenga kulode bamayi mukisenge bukodyo bitirisa bukodyo senga namubageko ni bukodyo mukisenge muno ulindire baba ango senge kweze lundinga nonyunyureko bukodyo necherera kubenga kumalizao ne inga kweze lundi ngwanumere busote bukodyo namanyetsi niyoki bukodyo lwesi kukireko kaganike kubukodyo kina bwesule ni kukola ubeko ni bukodyo wambu musakulu no udemberese uchange bitu bino kubikole bulayi mulinde ni bitambala byefe byesikusimulira kuzisani mwirinde bulayi mube balayi. Kubagana nabi. Kisenge ketisibula kuze. Nasimire nabi kubanga nagobolera kinaku Bugisu Television bamayi mube balayi nabi mube bayonjo musinge ebitambala byeffe ebyobulayi musinge zisaani ez'obulayi mukale zuna eryobulayi mutagemu obumuli bw'obulayi buza kuleeta bulayi bababa bagobolengo nga bagana kubabonako era muyigise baana beffe bakaana. Okay, nasimire amakuba Senge Kate, Senge Prudence abosa n'amakuba malubega lw'obwalasi lunaku lw'ekirero nebesikyazirano ku Bugisu Television kubanga musaluse babanga bakusasagula zisonga mu maka naddala nokulesha okusirire isonga eri kuwamba ku budyasi mu bisenge kwazire kubona zisonga ki zikirete nabi budyasi mu maka ezo kinazo sana kwazibona naye nikusaba maite kuzire kukyesi basenge baberenga bakubolera ne kusobolesa kubanga kukyusa maka gefe so that baba buli nyanga asobolesa kubanga tegekera kubanga dyakadyo kewe kesa amanya ati kaba mu kisenge mwewe ate ne kesa asobolesa kubanga ati akazanze kasobolesa kubanga adya yagobalange gutireda kwagamirawe nano mukubere balayi were alindi. Bugisu Television inyanga niyoyi.